Kaulâ bân sampèyan mon sala akatènga ka sapa budiyân? Akatènga ka kaulâ. Mon janda mayu. Kèng mon po-seppo la jhâ' ta' langkong. Ta' langkong bi' ta' kowat bi' engko', iyâ. Kèng mon janda makè lèma', mayu akatèng kabbhi ghi' bâdâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Karena mon lambâ' kan ghântheng. Mau cium soal gampang, mau pegang soal mudah, tapi tidak mau main-main, silakan cari yang lain. Lambâ'. Mon mangkèn, cinta satu malam. Lanjut kè, kok. Ini sè seppo sè adhâbu lanjut kè. Ini lagi. Lanjut kè, kok. Bisa. Paghânthengin kèng mon ta' cocok, ta' kèra endâ' mangkèn nèka. Na'-kana' paraban mangkèn ta' padâ bân paraban lambâ'. Mon bânnè ollèna dhibi' makè la ghântheng ta' endâ'. Mon atè la ta' kenceng ta' bisa, mon atè la ta' senneng ta' bisa. Mayu mon lanjut, ya, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah. Wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Al-ayah, sadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, secara khusus ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru bhâdhân ajunan, ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kyai Haji Fadli Syamsi. Dâ' salèrana bhâdhân kaulâ ngatorraghi ta'zim bân hormat sarajâ-rajâèpon. Wa matta'anallahu bituli hayatihi wa nafa'ana bi'ulumihi wa bibarakatihi fid darain. Ajunan sè molja Kyai Haji Kaproni, ajunan Kyai Haji Abdul Qadir Jailani, ajunan Kyai Haji Anas, bân sadhâjâ para kyai, sadhâjâ ghuru-ghuru ngajhi sè hadir. Nyo'on sapora, ta' bisa nyebbhut satu per satu karna sabâgiyân bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Terus Jhughân ta' kalèp dâ' Shahibul Manzil wa Shahibud Da'wah, Kiai Haji Saifur Rahman beserta jajaran majelis keluarga, pemangku Madrasah Diniyah Takmiliyah Ar-Ridwan, wa yalihi Kiai Haji Mansuri, jhughân beserta seluruh jajaran majelis keluargaèpon, jhughân bhâdhân kaulâ ta'zimi, bhâdhân kaulâ hormati. Hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat, wali santriwan dan wali santriwati yang hadir, dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi, tor bhâdhân kaulâ yakin, haqqul yakin, ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Sè partama, ngèrèng kaulâ bân ajunan amojhi bân asokkor dâ' Allah. È malem samangkèn kaulâ bân ajunan kalabân hidayah, ma'unah, inayah, taufik, bhâdhân kaulâ yakin asareng ridho Allah jhughân sa'at mangkèn èpalèngghi sadhâjâ ajunan asareng para kèyaè, asareng para ghuru. Samoghâ'â alèngghi apolonga kaulâ bân ajunan sa'at mangkèn ka'dinto dhâddhiyâ lân-jhâlân kaulâ bân ajunan sareng Allah pagghun èpapolong, èpalèngghi sampè' ka akhèrat. Ta' apèsa dâri kèyaè, ta' apèsa dâri ghuru. Sehingga kaulâ bân ajunan manabi pagghun apolong sareng para kèyaè ta' burung bhâkal dhâddhi ahli sowarghâna Allah. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi ajunan sè moljâ Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto kaulâ bân ajunan ngarep samoghâ'â sadhâjâ sè hadir, termasuk dâri kalompo' bân golongan sè èsyafaati bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Yauma la yanfa'u malun wa la banuna illa man atallaha biqalbin salim. Amin ya mujibas sa'ilin. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Al-Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, beliau pernah menyatakan dalam salah satu maqalahnya bahwa kaodi'ân ka'dinto bhâkal saè, kaulâ bân ajunan bhâkal èparèngè kabhâghusân dhunnya, kasaèan dhunnya, tor jhughân kasennengngan bân kabhâghusân akhèrat ka'dinto bhâkal èkaollè kalabân tello' parkara. Sè partama, Imam Ghazali menyatakan, kalabân ponapa kaulâ bân ajunan ngaollè kabhâghusân è dhunnya, jhughân kabhâghusân ka'dinto èpalanggheng bi' Allah sampè' ka akhèrat. Sè partama èngghi ka'dinto biqutil halal, ta' nèng bhunten kaulâ bân ajunan sè èdhâ'âr kodhu bhârâng murni halal, tadâ' camporan sama sakalè. Bân hal ka'dinto sè palèng ngastètè dâri ulama-ulama lambâ', hadirin. Bahkan, ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika ka'dinto membagikan harta zakat, Sayyidina Hasan bin Husain kènè' ka'dinto ngompa' korma. Saamponna korma ka'dinto dâpa' ka gherrungan, èpangghi bi' Kanjeng Nabi jhâ' Sayyidina Hasan bin Husain ka'dinto adhâ'âr korma. Ponapa dhâbuna Kanjeng Nabi? Qala, "Makhun, makhun." Artèna korma sè maso' nèka èpakon ola'aghi, sambi èpondhut bi' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa napa sebab? Karena dzurriyah Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ta' kèngèng adhâ'âr zakat, hadirin. Karena zakat ka'dinto tor-kotorra arta. Pas kadhi napa manabi lakar bhârâng sè haram secara zat? Kadhi bhârâng kèco'an, kadhi ngala' ding orèng, kadhi bhârâng ta' jelas halal haram. Sementara dhâ'ârân sè halal èdhâ'âr bi' kaulâ ajunan, ka'dinto ca'èpon ulama, yujibun nasyat fil ibadah. Orèng sè adhâ'âr parkara halal ka'dinto adhâddhiyâghi kaulâ bân ajunan semangat alako ta'at dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pemahaman sebaliknya atau mafhum mukhalafahnya, orèng nèka mon sengka sè ibâdâ'â, Nèka bi' ulama ècurigaè tako' sè èdhâ'âr nèka la teppa' ka parkara haram. Mangkana kaulâ bân sampèyan sambi ngen-kangen. Abhâjâng sengka, ngajhi sengka, orkes lebur. Padâ makè Bhângkalan padâ nèka. Nèka torè kèra-pèkkèr, mè' bisa sanèka kaulâ bân sampèyan mangkèn nèka. Mè' bisa kalakowan ibâdâ cè' berrâ' ngrassana, sementara kalakowan maksiat mè' cè' dhemmang. Bâdâ ponapa kèra-kèra? Sementara kaulâ bân ajunan mukmin, kaulâ bân ajunan onèng abhidhâ'aghi antara halal bân haram. Apa-napa mè' bisa konslet ketika dinto nèka ca'èpon ulama bâdâ camporan. Ta' osa orèng, Ka'. Sepeda motor bhâi mong bensinna pas ècampor nya' lettèk makè bâdâ konèngnga. Tè-matèyan mesin. Olina campor kecap makè bâdâ cellengnga. Tèngghu mon ta' atal-talan ollè samènggu èngghi. Mangkana ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Kullu lahmin nabata min haram, fannaru aula bih." Setiap bâdâ dhâghing sè tombu dâri parkara haram, maka sè palèng andi' hak ka'dinto apoy naraka. Napa artèna? Setiap bhârâng haram sè maso' dâ' ka bhâdhân ka'dinto adhâddhiyâghi kaulâ bân ajunan lebur alako maksiat. Torè buktèyaghi mangkèn. Kalakowan maksiat mangkèn è man-ka'dimman bâdâ, Ka', èngghi. Yâ, tèngkana mon èsoro bhungkus kabbhi, ta' mungkin, Ka'. Jhâ' ajâm sapatarangan bhâi bâdâ sè samburughân. Èngghi napa èngghi? Mon èsoro beccè' kabbhi lo' bisa. Manossa nèka bâdâ sè bhâghus, bâdâ seddheng, bâdâ sè bâ'-jubâ'. Mon èsoro bhungkus kabbhi, ta' mungkin. Tapè saten-bhuntenna kodhu bânnya'an bhâghus sè tèmbhâng jubâ'. Mangkèn kan bânnya'an jubâ'na bân bhâghus. Tapè è luar, mon è kanto bhungkus kabbhi, jhâ' pangajiân, kan. Tako' èpènthong bân sandal marèn. Mon nèka bhungkus kabbhi, mandhâr bi' Allah ta' èobâ, mandhâr èpabhâghuna lebur ka kalakowan bhâghus. Amin. Amin, Allahumma. Lha, mon lambâ' nèka ngastètè, hadirin. Makanya, riwayat yang banyak cerita bermacam-macam bagaimana seorang ulama bernama Muhammad Idris atau Idris, ka'dinto ca'èpon sè nemmo kalampok è songay, sè pas sampè' èsarè sèra sè andi' kalampok, sè pas ca'èpon muncul Imam Syafi'i. Sabâgiyân carèta laèn adhâbu bânnè Idris, tapè rèng seppona Syekh Abdul Qadir Jilani. Tapè walhasil, sakèng dâri ngastètèna kalampok nemmo è lem songay, sampè' èsarè ka olo, sampè' sè terro halalla nangghin ngabulâ 10 taon. Kalampok sèttong sè èdhâ'âr, kèng terro halalla sampè' adhânte' 10 taon, hadirin. Padâ panèka, panèka bengkal nèka. Bengkal nèka mon bâdâ pao, kan ta' èkala' dhing tatangghâ, ta' ènggi? Mon lotto'. Mon massa' pas ènaè'è ka attas sè patadâ' sakalè. Apana polè dhing tatangghâ, jhâ' makè dhing kèyaè paghemmet binakana. Jhâ' mon bâdâ pao massa' adâ'-adâ' ngoro pas ngèbâ'âghi masako ka attas. Dhâddhi, mèn ngastètè, hadirin, parkara haram nèka cè' èjâgâna sareng orèng lambâ'. Apa-napa sabâb? Karna mon kadhung haram ka'dinto maso' dâ' ka bhâdhân kaulâ bân ajunan, maka kaulâ bân ajunan sè palèng bahaya, ibâdâ ka Allah ka'dinto sengka, sè nomer duwâ', kalakowan haram ka'dinto èkaleburi. Dhâddhi, nèka sapora, bânnè untuk anilai tatangghâ, torè nilai abâ' bâng-sèbâng. Kaulâ bân sampèyan nèka leburan kalakowan ibâdâ, napa leburan kalakowan dhusa. Nèka torè ngen-kangen. Dâri ka'dimma'an arta sè èkaollè bi' kaulâ ajunan. Mungkin alako, tapè mungkin lakona ta' patè beccè'. Adhâghâng tèngkana, kèng carpak. Ghun bârâmpa, Bu', nèka, Bu'? Sabidhâk, la. Ta' ollè 50. Billah, yâ, marè ètabâr 55 ghellâ' jâlâ èko. Padahal règgu la kaadâ' nèngghâ'. Bâdâ sè ampo sanèka. Dâ' Kanjeng Nabi adhâghâng nèka anapa mè' lekkas paju Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi nèka kan alako dâ' Siti Khadijah. Siti Khadijah nèka sampè' ghetton, ding Kanjeng Nabi ka'dinto, hadirin, lekkas tadâ'. Sampè' Siti Khadijah ka'dinto nyoro Maisarah untuk noro' bunte', "Enga' apa Muhammad jâ' mon adhâghâng, mè' ro-moro paju kaadâ'?" Maisarah nèka lakè' bânnè binè'. Mangkèn Maisarah nèka binè'. Lambâ' nèka lakè', kabulâna Siti Khadijah nyamana Maisarah. Ètoro' bi' Maisarah Kanjeng Nabi. Ternyata Kanjeng Nabi nèka mon adhâghâng èkabâlâ, "Ghulâ nèka sè ngala' 10 dirham, bi' ghulâ èjhuwâlâ 11 dirham. Sadirhamma bâtèna ghulâ." Bâdâ mangkèn rèng ngabâlâ, kolakka 50 èjhuwâl 65, bâdâ sanèka. Sabidhâk billahi kolakka ta' ollè, lè. Bârâmpa kolakka? Yâ rahasia perusahaan. Jhâ' rèngan bâtèna bânnya' ghâllu. Jujur. Mangkana Kanjeng Nabi nèka mon ajhuwâl lekkas paju. Padahal aslina ghulâ bân ajunan, maka adâ' jujur ka'dinto, ta' kèra dhâddhi lan-jhâlân rogi, justru ontong, kèng tor kadhâng abâ' kobâtèr, hadirin. Èngghi napa èngghi? Pramèla ka'dinto, samoghâ kaulâ bân ajunan sè hadir èpadhâddhi orèng sè ngastètè dâ' kadhâ'ârân kaulâ bân ajunan, lebbi-lebbi sè èdhâ'ârraghi dâ' pottra-pottra kaulâ bân ajunan. Mangkana mon pottra kaulâ bân ajunan èsabâ' ka pendidikan èlmo ta'lim maso', torè jhâ' ènrèsala'aghi na' poto, Mè' tako' sè èparèngaghi toman bâdâ dhunnya sè ta' kèngèng ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto bhâkal dhâddhi lan-jhâlân na' poto ta' ollè èlmo, dhâddhi na' poto ta' bhendher, dhâddhi na' poto ta' bhâghus, dhâddhi na' poto sè ta' beccè' mongghu ajunan Allah. Mandhâr sadhâjâ masyarakat Bengkal nèka èpasalamet sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Pon, nèka dhâbuna Imam Ghazali. Mon terro salametta, mon terro bhâghussa, mon terro sennengnga è dhunnya bahkan ka akhèrat. Sè partama èpakon jâgâ, qudul halal, dhâ'ârân sè maso' dâ' ka bhâdhân kaulâ bân ajunan, usaha'aghi ka'dinto parkara sè lakar murni, kèngèng ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tinggal makè ta' patè ghântheng, Ka'. Tinggal makè ta' patè nyaman. Jhâ' dhâ'ârân nyaman bân ta' nyaman, ta' karo kèngèng pa' ghârighi, Ka'. Ta' karo ghân kan totto', ka bâbâ nèka tadâ' bhidhâna pon, baik sè sella otabâ sè potè, ko' gherrâng otabâ ko' sapè, mon la abhunglen ka dâlem pan kalowar padâ, tè. Kan èngghi. Dhâ' bhidhâna ènoman sè abârna bân sè ta' abârna. Sèttonga ngènom Coca-Cola, sèttonga ngènom aèng potè. Ènom sè potè ollèna ngala', sè Coca-Cola ollèna ngèco', sè potè halal, Coca-Cola haram, ènom. Napa bhidhâna mon la maso' ka dâlem tabu'? Ta' karo ècolo' ètto', ka bâbâ padâ. Dâpa' ka tabu', padâ èbuwâng, Ka'. Adâ' carètana polana sè Coca-Cola pas èampet, ta' kemmè, tè. Èman, Cong, marè ngènom Sprite ghi' buru duwâ'. Kan bhunten, Ka'? Masa' ghârâ-ghârâ nèng pa' ghârighi' nèko bân sampèyan pas dâgghâ parkara haram sè èambu'aghina? Mandhâr bi' Allah èpasalamet kabbhi, amin. Pon, nèka sè partama. Sè nomer duwâ', ponapa ca'èpon Imam Ghazali mon terro dhâddhi lan-jhâlân kasaèyan salamet dâri dhunnya kantos ka akhèrat? Wa mujalasatul ulama, ahli along-polong, ahli aghi-lèngghi, ahli amon-temmon bân orèng soleh, orèng andi' èlmo, para ghuru, para kèyaè, padâ bân mangkèn. Bahkan hadirin, mon sampè' bâdâ orèng ta' toman ju'-toju' bân kèyaè, ta' toman alèngghi bân ulama sampè' dâpa' ka 40 arè, maka atèna ka'dinto ghâli ca'èpon ulama. Dâ' remma atè ghâli, bân teddhâdhâna, bânnè. Qaswatul qalbi nèka nunju'aghi, la tanfa'uhul mau'idhah. Atèna mon kadhung ollè ghâli, èbâlâi nèka ta' lem endâ', Ka'. Pas tokang sakalè. Mon orèng ngoca', ngoca'è. Mon orèng abhânta, abhântaè. Mon orèng mamala, malaè. Mon orèng acarèta, nyarètaè dâ' remma, Bu. Acarèta kèya, wah, nyarètaè. Nèka kèng ta' aghi-lèngghi, ya. Nèka ghân lèngghi saos, hadirin. Ghân toju' saos bân ulama, atè ka'dinto èpalemmes. Kadhi ajunan mangkèn, para kèyaè, hadir kabbhi. Ajunan lèngghi è bâbâna. Nèngalè salèrana para ghuru, atè nèka èpalemmes bi' Allah, hadirin. Atè ka'dinto laèn, ta' padâ bân atè sè lo' toman apangghi bân ulama. Lebbi-lebbi pas andi' parasaan lebur sampèyan bân ulama. Nèka sè èmaksod hadis, "Al-mar'u ma'a man ahab," orèng nèka bhâkal èpapolong bân orèng sè èkacintaè. Tapè dhâbuna ulama, "Wa la taghtar bi qauli man yaqul al-mar'u ma'a man ahab." Tapè sènga' sampèyan jhâ' tertipu kalabân dhâbuwân, "Al-mar'u ma'a man ahab." Orèng nèka bhâkal èpapolong bân sè èkacintaè. Saratta nèka sè padâ salamet kodhu ittiba'. Bânnè kapan lebur ka kèyaè, pas maso' sowarghâ. Mon dâ' iyâ ambu bâsa abhâjâng palebur bâ ka kèyaè. Otabâ palebur ka binèna kèyaè. Ta' pas budhu jâ. Bânnè cokop lebur, tapè kodhu ittiba', kodhu noro'. Nèka sè bhâkal ollè barokah. Napa barokah nèka? Barokah nèka ziyadatul khair minallah. Dhâddhi sè èkoca' barokah nèka noro' ulama, kodhu bâdâ èlmona ghâllu. Apolong bân kèyaè, nga' napa lalampana kèyaè, èpondhut, nèka barokah. Mon ghulâ bân sampèyan kan barokah nèka, aèng dhing kèyaè, dhuli èpondhut, èpatadâ', barokah kana'. Kan sanèka terro kadhâng ghi napa ghi? Mon nèka surban, nèka surban barokah nèka. Boleh parèngè ka Fadli ghi, boleh kalangkong ya. Mandhâr èghântè'ana sabânnya'an panjhennengngan. Mandhâr èghântè'ana dutrek sampèyan surban. Oleh kebetulan tello arè pangajiân dâ' ka Jhâbâ, dâ' ka terjadwal di Banyuwangi, Jember, Malang. Dhâddhi surban cekka' è mobil sèttong. Dhâddhi mobil sèttong ta' ngèbâ surban. Nèko loppaè. Dhâddhi bhâghellâ' saarè ta' surbanan sakalè ghulâ. Mè' kèya ghi' bhudhu patabâri bhunten kèya cangkolang kèya. Sè dhing-andhin ta' kèng todus ghulâ. Kalangkong kèya patabâri. Enten ghulâ ta' mènta jhâ' rèngan èpatabâri, ghulâ ta' endâ'. Karna nyongsang mon sabhendher ghulâ aparèng ka kèyaè. Bhunten kèyaè, èparèngaghi ya sakalangkong kèyaè. Dhâddhi mon ta' ngèbâ surban, èberri' surban. Ghulâ nèka lagghu' èkabâlâ jhâ' ghulâ ta' kanto nèka lo' toman ngèbâ binè ghulâ. Mulai patabâri janda dinna'. Bânnya'. Enjâ' tello' ollè cokop empa' bân sè è roma. Lagi bânnya' ghâbây nambâ kèya, Bu, kèngkèng. Nèka èparèngè kèyaè barokah nèka, asli barokah nèka, sakalangkong kaè, tor sakalangkong. Jazakumullah ahsanal jaza. Kaulâ bâghellâ' molaè ghi' tako' pidato la asurbanan, buru mangkèn nèka asurbanan. Surban cècèr è kendaraan sèttong. Dhâddhi barokah nèka ngèrèng ghâllu ka ulama. Mangkana mujalasatul ulama, mujalasah apolong alèngghi. Marè ka'dinto, pas tèndhâ kadhi napa lalampana ulama, hadirin. Ka'dinto. Mangkana, "Man jalasa, janasa." Man jalas, janas, ca'èpon ulama Arab. Sèra orèng sè ahli along-polong, maka èkalompo'aghi bhâkal èpapolong, hadirin. Artèna, orèng nèka mon apolong bân rèng juwâl mènnya', ca'èpon orèng Sumenep nèka noro' ro'om maghi ta' mello. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Bukka', ottèyaghi. Ta' cocok, ngala' èttonga. Dhuli. Korang serreng, sabâ' èttonga. Ngala'. Manis ghâllu bâuna, ngala' polè. Paghemmet, Ka', sampè' matana. Arè mangkè ta' mello ro'om, kèng jhâ' bâli'i polè, ya. Apa kan? Sampèyan entar ka rèng tokang juwâl salak, kok. Ghi. Tar sabun bârâ', deh. Bukka'. Lo' patè manis, Bu', ngallè sè tèmoran bukka' polè, deh, ya. Insyaallah lèma' ghilir, Bu', kennyang sampèyan. Insyaallah nem ghilir, tapong bi' tèmor-tèmor, mon. Dhâddhi orèng nèka mon ghellem along-polong, hadirin, insyaallah ta' noro' sakalè. Orèng nèka mon apolong bân malèng, makè la ta' ètangkep polisi, ècurigai orèng. Mon apolong bân kèyaè, makè ta' èsongkemmè, jhâjhânna padâ bân kèyaè. Dhing kèyaè ghi' ta' lowang, dhing sè noro' ghemmet dâ' sakalè. Dhâddhi, napa ca'na sè ètoro', napa ca'na sè ètoro'. Mangkana, èdhâbuwâghi mujalasah. Aghi-lèngghi along-polong kalabân ulama, ka'dinto bhâkal adhâddhiyâghi kaulâ bân ajunan salamet. Tapè bi' ulama èdhâbuwâghi, bânnè karo pakor lèngghi, bânnè pakor toju', kaulâ bân ajunan ka'dinto kodhu ajâgâ. Kadhi napa carana lèngghi bân ulama, sè ten-bhuntenna kodhu ittiba', kodhu noro' lalampana ulama. Jelas? Mangkèn nèka jhârâng, Ka'. Lèngghi-lèngghiyan bân ulama, padahal dhâbuna Kè Fadli Samsi ghellâ', lambâ' madrasah nèka malarat. Mangkèn madrasah kabbhi. Kèng orèng apolong bân ulama nèka bânnya'an zaman konè' tèmbhâng zaman samangkèn. Pendidikan ka'dinto lambâ' malarat yang namanya madrasah. Madrasah nèka bânnya'an samangkèn. Kèng orèng ngamallaghi èlmo nèka bânnya'an zaman lambâ'. Èngghi napa èngghi? Kèyaè nèka lambâ' rang-rang, kèng orèng sè ngormat ka kèyaè ongghu nèka lambâ', hadirin. Mangkana mon dhâbuna Kè Maimun Zubair ka'dinto, ulama sopowai, habaib sopowai, hormatono. Kèyaè sè kemma'a saos, habib sè kemma'a saos, nèka hormat, jhâ' lè-mèlè ulama, kaulâ bân ajunan, jhâ' adâ'-bidâ'âghi ulama, jhâ' ta'assub. Polana kèyaèna dhibi' èhormat, kèyaèna orèng bhunten. Hormati kabbhi, hadirin. Kèng coman, bâdâ duwâ' parkara sè parlo bi' ghulâ èpadâpa'. Ka kèyaè nèka kaulâ bân ajunan hormat torè jhâ' adâ'-bidâ'âghi, pala kèyaè hormatin, karna kaulâ bân ajunan hormat dâ' ka èlmona. Coman, sè partama, jhâ' sampè' ta'assub. Ta'assub nèka fanatik, mon bânnè kèyaè rèya, enjâ'. Coman hormat ka kèyaè. Kan sanèka Qur'an adhâbu, "La nufarriqu baina ahadim minhum." Saya tidak membeda-bedakan para nabi dan para rasul. La ulama warasatul anbiya. Mon nabbhi bân rasul saos ta' èdâ'-bidâ'âghi, kaulâ bân ajunan ka ulama jhughân ta' kèngèng adâ'-bidâ'âghi. Cuman sè bânnya' terjadi è masyarakat sanèka mangkèn. Bânnya' orèng hormat ka kèyaè sè dâri lowar sampè' ghuruna dhibi', tor kadhâng ta' ajâgâ tatakrama. Bâdâ acara pangajiyân, ngonjhâng kèyaè dâri Jhâbâ Tengnga. Sè dâri Jhâbâ Tengnga salala kèyaè rajâ, ghântheng, potè, ajubâ'ân, surbanna enga' ghâddhâng. Ompama, mobilla Alphard. Abu, kapantoron di mobil, "Thala'al badru alaina." Arebbhu' sè asalamanna tako' ta' nyapo asalaman ka kèyaè sè dâri Jhâbâ Tengnga, ghuru ngajhina tèghâ èdâ'-èdâ' sokona. Bâdâ sè dâi. Bâ mè' cokop dinna', dinna'. Hadir orèngnga. Coba maju sèttong ghâbây conto, Bu', malè. Hormat ka ulama sèra saos, hadirin. Kèng coman sènga' hormat ka kèyaè sè dâri lowar jhâ' sampè' korang ajhâr dâ' ka ghuru ngajhina sè bâdâ è ka'dinto. Meskipun mungkin secara derajat kamanussa'an, derajat kamanussa'an, ghi, kan derajat è manossa ka'dinto tor kadhâng èbitong dâri dhunnya, Ka'. Kapan sogiyân, aderajadhân. Kan sanèka tor kadhâng. Antara koca potè bân koca celleng bhâkal tor kadhâng la èanggep ta' padâ mon è kanto. Èngghi napa èngghi? Padahal orèng sukses nèka ta' èokor dâri nèka, ta' èokor dâri dhunnya, ta' èokor dâri pangkat, hadirin. Dhâddhi orèng kalowar dâri pesantren, dâri pondhuk sukses nèka bânnè pas kapan molè pas soghi, bhunten. Ta' èokor dhi nèka sukses nèka. Kapan molè pas andi' jabatan tèngghi bânnè, ta' èokor dhi nèka sukses nèka. Karna sè dhâddhi kalèbun coma sèttong sè dhisa nèka, sè dhâddhi Pa' Camat coma sèttong sakacamatan, sè dhâddhi bupati coma sèttong è Sumenep nèka. Mon pas sukses nèka èangghep dâri jabatan, berarti nèng kampa sukses Sumenep nèka. Bhunten, hadirin. Kelompok kalèbun, kelompok camat, kelompok bupati, bânnè. Ta' èokor dâri bânnya'an dhunnya. Napa sukses nèka? Orèng sè ketika kalowar dâri pondhuk ngamallaghi èlmona, tako' dâ' ajunan Allah, berarti nèka sukses. Mangkè la soghi mon cerrè', Ka'. Tapè adâ', soghi cerrè' nèka tadâ'. Adâ', sè bânnya' nèka cè' cerrè', Bu. Mon cerrè' rè adâ', Bu. Lalu seperti apa sukses? Sukses nèka tako' ka Allah, imtithalu awamirillah wajtinabu nawahi. Sadhâjâ kawâjibhân èkalako bân sadhâjâ larangan èjhâuhi, berarti ka'dinto sukses, hadirin. Mon karo masalah urusan dhunnya, hadirin, makè ta' andi' bisa aotang ghulâ bân sampèyan. Bhender? Terro dhâddhi jabatan, napa ca'na pèssèna mangkèn, Ka'? Koro bâdâ pèssèna dhâddhi. È Bhângkalan, tapè la mon è kanto ghulâ lo' onèng. Mon è Bhângkalan kor la bâdâ pèssèna, masyarakat pas ngoca', "Mèlè kemma kakè?" "Yâ, ta' noro' cekcek, noro' tèkos. Ta' noro' asèket, noro' asatos." È Bhângkalan. È Bhângkalan. Mon è kanto kan jhung sara'an, ca'èpon. Sè 50 èkala', sè 100 èkala', kèng adâ' nyoblos. Arè bengkal dia. Jhung sara'an polè. Masyarakat terpenter mangkèn. Ambil uangnya, tendang orangnya itu. Karena ta' penting ka orèng, penting ka pèssèna. Sèttong pas nyambit, "La, jhâ' dâ' iyâ, kana'. Pemimpin jiyâ 5 taon, kana'. Jhâ' pètè kalèro. Mangkana nyarè sè bersè, jhâ' dhân-bâdhân." Bersè atèna, Ka'? Bânnè, Cong. Bersè dâ' remma? Yâ, bherrâs bân pèssè jiyâ. Artèna mon koro pèssè tok, mon dâ' bherrâs. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Terkadang ghuru kaulâ bân ajunan ketika kala derajat secara kamanusiaan, derajat nèka kan soghi dâ' remma sè nèka. Sementara kiai sè dâri luar, pas soghi, terkadang ampo pas ta' hormat, kurang hormat, lebih hormat ka kiai sè dâri jauh. Biasana ampo sè nèka. Nèka banyak terjadi ka è masyarakat. Banyak terjadi. Lebih ghuru tolang, onèng ghuru tolang. Palèng èkabhuto kèng ampo èlang. Sè ngajhâri alif kan ghuru tolang terros malarat. Èngghi napa èngghi? Na'-kana' ghi' ta' dimandhi, ro. Bismillahirrahmanirrahim. Srot èkomèro. Cellap dâ' iyâ. Terros kadhâng bi' ghuruna ècellappaghi bân sarong. Sè cè' larat kan rowa. Alif tadâ' nattona, ba sèttong è bâbâ. Bâca, Cong. Alif adâ' kotona, ba tèdung è sabâ. Sè palèng malarat nèka sè ngajhâri. Marè ajhâr lip-alipan, pas molaè bisa ngajhi pon, molaè alalar ngèjhâ, marè alalar ngèjhâ, hadirin, pas ngallè ka pondhuk rajâ. Ambu kapan molè, sè ngajhâri lip-alipan sala kabbhi polana ta' tao maca kètab. Bân dhibi'na la tokang maca Fathul Mu'in, parlo èkaonèngè. Meskipun Fathul Mu'in onèng dhi pondhuk sè rajâ, kèng mon ta' lèbât alif sè ngajhâri ghuru tolang, haram ta' kèra dâpa' ka Fathul Mu'in jiyâ. Èngghi napa èngghi? Sè acem-macem, pèssè sajuta nèka sè tèngghi, sè rajâ, lèbât dâri 1000 2000, Ka'. Mon ta' lèbât 1000 2000, lo' dâpa' sajuta. Padâ makè tokang maca Fathul Mu'in, jhâ' sombong ka sè ngajhâr lip-alipan, mon ta' lèbât alif, dâ' emma'a. Jhâ' Fathul Mu'in jhâ' ngangghuy alif kèya. Èngghi napa èngghi? Pola Fathul Mu'in ngangghuy ABC, jhâ' pagghun alif ba ta sa kèya, kan padâ, kan? Ta' karo bhidhâna lambâ' ngajhâr maca, mangkèn nèka maca kètab sè tadâ' harokat. Ta' karo nèka bhidhâna. Tapè bânnya' sanèka mangkèn nèka. Mangkana ka'dimman nèka èlmo bânnya' ècabut bi' Allah. Bânnya' orèng loppa dâ' ka ghuru tolang. Ghuru tolang nèka ghuru sè ngajhâr dâ'-adâ' ka'dissa'. Mangkana, "Al-ahsan lil mubtadi' walau ahsana lil muqtadi'." Kautamaan nèka pagghun èkaollè èkaandi' orèng sè ngolang, èkaandi' orèng sè molang pertama kali, meskipun kabhâghusân èkaandi' bi' orèng sè noro' bunte'. Makè alèman santrèna, makè pènterran santrèna, pagghun moljâ'ân ghuruna sè ta' onèng ponapa ka'rowa. Apa-napa sabâb? Lamon ghuru sè ta' tao bisa madhâddhi santrè pènter nga' nèka, hebatan sè kamma bân sè ta' onèng nèka. Ghuruna karo ngajhâri lip-alipan. Kèng santrè sè ajhâri lip-alipan bi' ghuru sè lo' tao maca kètab, jhâ' panabit pas tao maca kètab. Kan sukses ghuru sè ngajhâri lip-alipan nèka, Ka', mon èkèr-pèkkèr. Èngghi napa èngghi? Mangkana, kaulâ bân ajunan èdhâbuwâghi sareng Kè Maimun, Ulama nèka torè molja'aghi kabbhi. Cuman mon mas'ala ètoro', ong, jhâ' toro' kabbhi. Mon hormat ta' bhidhâ-bhidhâ'aghi, Ka', jhâ' sè hormat ghulâ bân sampèyan ka èlmona. Ètoro', ong, tèngghu. Ulama nèka cem-macem. Bâdâ ulama sè mèsowèn sahabat, bâdâ. Jhâ' toro' nèka. Ulama. Tapè bâdâ abâ' jhubâ'aghi sala sèttong sahabat sèmpa'. Makè ulama jhâ' toro'. Mon hormat ta' hormat bi' sampèyan. Karna bâdâ Qur'an è dâdâna. Jelas ènggi. Lebbi-lebbi Habib, lebbi-lebbi Habib mangkèn nèka terro kadhâng orèng pas ta' onèng sè, ra korang macem ta' cocok, pas èdâr-ghâlâdâr. Ghulâ serrèng ngabâlâ man-ka'dimman, ta' langkong mon ka Habib ghulâ bân sampèyan, jhâ' padâ'aghi bân ka kèyaè. Habib nèka molja, bânnè marghâ èlmo, tapè marghâ nasab. Ustad molja, marghâ èlmo. Sapora, mon ustad ghilâ, èlang kamoljâ'ânna. Kèng mon Habib makè ghilâ, pagghun molja, Ka'. Arapa? Habib nèka molja bânnè marghâ èlmo, tapè marghâ nasab. Bâdâ dârâna Ghustè Kanjeng Nabi. Ompama bâdâ Habib kalèro, jhâ' toro', jhâ' Habib ta' maksum, hadirin. Kèng mon èco-koco, ta' kèngèng. Palè pabeccè'a, èntarè jhâ' patodus è nya'-bânnya' orèng, ta' osa kabâlâ ro' WA, ta' osa kabâlâ ro' Facebook. Apa-napa? Ka'dinto dzurriyah Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jelas ènggi? Habib sèra, sèra asaos kalau dzurriyah baginda Rasul molja'aghi. Karna ghulâ bân ajunan dâ' remma sè akatè ngadâ' Kanjeng Nabi, mon na' potona bi' kaulâ bân ajunan èbâ'-jhubâ'aghi samangkèn. Masalah kèng sala, yâ biyasa jhâ' Habib nèka manossa, Ka'. Èro jhâ' sala sakalè. Anapa kapan Habib sala èdâr-ghâlâdâr, mon ghulâ bân sampèyan sala neng-neng sabiyasa. Padahal mon Habib nèka sala secara akal ghâmpangan maso' sowarghâ bâdâ sè ngèbâ'â. Ghulâ bân sampèyan mon sala akatè ka sapa budiyân? Akatè ka ghulâ. Mon janda mayu. Kèng mon po-seppona jhâ' ta' langkong. Ta' langkong bi' ta' kowat bi' engko', iyâ. Kèng mon janda makè lèma', mayu akatè kabbhi ghi' bâdâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jhâ' enak. Padâ ta' kasokan. Dhâddhi kèyaè nèka padâ'aghi, molja'aghi. Padâ kèyaè molja'aghi kabbhi. Kèng mon ètoro', ong, tèngghu dhimèn, hadirin. Mon ta' sesuai kalabân ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah, jhâ' toro', Ka'. Karna ulama nèka mon è Bhângkalan mangkèn cem-macem Bhângkalan nèka. Bâdâ ulama sè endâ' tahlil, bâdâ tahlil nèka sè co-ngoco. Bâdâ sè kasokan amolodhân, bâdâ sè molodhân èco-koco nèka è Bhângkalan. Bâdâ ila hadratin, èkabâlâ maso' naraka. Maca sholawat polana bâdâ sayyidi maso' naraka nèka è Bhângkalan. Dhâddhi mon masalah kèng ètoro', ong, jhâ' toro' kabbhi tèngghu, kèng mon hormat tapal ulama molja'aghi, hadirin. Sèra saos ulama molja'aghi. Sèra saos habaib molja'aghi. Ètoro', ong, èntè' ghâllu, jhâ' endâ' toro' kabbhi. Bhâghus napa bhunten nèka, cocok napa bhunten? Mon cocok kalabân Al-Qur'an bân hadis, toro'. Kèng mon ta' cocok, jhâ' toro'. Karna ulama nèka ta' maksum, bisa kalèro, bisa sala. Èngghi napa èngghi? Jhâ' cacat, jhâ' èna. Ta' osa kèyaè èna, Ka'. Kakanan bhâi èna ta' ollè. Èngghi napa èngghi? Kanjeng Nabi nèka lo' toman ngèna dhâ'ârân, pala kasokan èdhâ'âr, ta' kasokan èdingghâl. Ta' ollè ghulâ bân sampèyan ngèna, "Bu, masa napa rèya? Ta' peddhis sakalè." Pèssèna korang sè èbâghi mè' ta' peddhis. Bherri' rimason ro, Bu. Jelas? Lha mangkèn sè bânnya' nga' nèka kaulâ bân ajunan. Sè bânnya' kaulâ bân ajunan samangkèn ka'dinto molaè nyèmpang, molaè jhâu dhâri ulama, hadirin. Bahkan carana kaulâ bân ajunan aketthèng ka ulama ta' padâ bân orèng-orèng lambâ'. Orèng-orèng lambâ' nèka sè èpakadâ' akhlak bân tatakrama. Sehingga lambâ' ka'dinto sakonè' èlmo kèng abhâreng akhlak bân tatakrama. Bu, molja rèng lambâ' wali dhâddhi bhuju'. Wali dhâddhi bhuju', karamat, karomah, andi' kamoljâ'ân. Mangkèn kan bâk tadâ', Ka'. Dhâddhi bhuju' mangkèn tadâ'. Èngghi. Wali mangkèn bâdâ, tapè ta' nga' lambâ'. Mon lambâ' nèka jhâ' ghâmpang dhâddhi wali nèka. Kèng andi' binè calèpèr, sè lakè' ta' alabân, wali. Èngghi, jhâ' rèng lambâ' nèka bâdâ sanad, bâdâ kattènganna ka kèyaè, Ka'. Dhâddhi loros, makè èlmo ta' andi' ka ghuru nèka ta' dimonggu, bi' ghuru èkoca', "Pasabbhâr, dhâddhi rèng lakè', as-sabru ala lisanin nisa mimma yumtahanu bihil awliya." Sabbhâr dhâri lèsanna orèng binè' bânnya' cobâ'ânna para walina Allah. Molaè ka roma ègheddhâng bi' binèna, neng-enneng ongghu. Wali ongghu. Ongghuwân, mangkana sampèyan pola mè' andi' binè calèpèr, man-paèman, Ka'. Pola sampèyan kèng wali, yâ. Pola ètoro' ta' èli-ghuli sampè' 10 taon, ghu ta' dhâddhi wali morid ongghu sampèyan. Nyoro dhâddhi wali songo, nemmo dimma mon wali songo, ta' burung kor jhâ' ghunthèng èngghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkèn bâk tadâ', kemma mangkèn. Mon lambâ' zaman maghi ep-laep, ghus-bhâghus orèng. Èngghi napa èngghi? In-maènan ta' bâdâ bi' zaman mangkèn. Mangkèn in-maènan bânnya' ghâllu. Ka bârâ' ka tèmor maksiat. Lakè' binè', mon lambâ' nèka tako', apolong lakè' binè' nèka lambâ' tako'. Amaèn lambâ' lakè', lakè', binè', binè' lambâ' nèka. Abhâkalan lambâ' nèka mon pas sampè' èghibâ, otabâ pas amon-temmon, pas ètemmo orèng, ma'ar todus lambâ'. Mon mangkèn, adhu, mon ta' èghuncèng, Ka', ta' essa abhâkalan mangkèn nèka. È Bhângkalan mangkèn, pas tellasan ta' èkonè, nyangghu kèng èburungaghi. Padahal abhâkalan nèka lo' pas halal, Bu', haram abhâkalan nèka. Èngghi napa èngghi? Ta' ollè abhâkalan nèka, pas ajhing-ghuncèng, pas apolong. Yâ enjâ' rèya jhâ' rèng lo' neng wâ'-duwâ'ân èbânnya'ang orèng. Makè bânnya'ang orèng mon nyeddhing kan santa' seddhum rowa, nyangghu ta' jheglek mon sampè' ngettès rowa. Abâ' kaharaman lakè' binè' nèka bânnya' faktor, bâdâ haram bil khulwah, neng wâ'-duwâ'ân. Neng wâ'-duwâ'ân è lem mobil, sè lakè' è adâ', sè binè' è budi. Tapè khulwah. Khulwah nèka aperseppèn, adâ' rèng tao. Nèka haram, meskipun apèsa jhâu, haram. Otabâ bil ikhtilat asambhung. Èbânnya'ang orèng, kèng nyeddhing kolè' nèka. Haram. Arapa? Bâdâ setrum matè. Mon ghi' ngodâ, iyâ mon po-seppo rowa. Makè ètalpettaghi lo' pa-apa. Adhu, mon ghi' ngodâ, Ka', èngghi. Abu, padâ bân wifi ghuwâ mencari jaringan terdekat, dâ' iyâ. Bâdâ iyâ, Bu. Jhâ' bâdâ setrum ongghu, jhâ' ngedreddet dâ' iyâ kapadâ pasemma' rè. Jhâ' ghellâ'. Mangkana mon lambâ' kan ghântheng. Mau cium soal gampang, mau pegang soal mudah, tapi tidak mau main-main, silakan cari yang lain. Lambâ'. Mon mangkèn, cinta satu malam. Lanjut kè, kok. Ini sè seppo sè adhâbu lanjut kè. Ini lagi. Lanjut kè, kok. Èngghi napa èngghi? Lah, bânnya' mangkèn ta' memperhatikan nèka, hadirin. Seakan-akan bulân sè èghuncèng nyabjhâng orèng, kemma jhâ' ta' neng wâ'-duwâ'ân rèya kan sè haram mon wâ'-duwâ'ân èpen-seppen. Mon nyeddhing makè la bânnya' orèng haram, hadirin, ta' kèngèng. Jelas? Dhâddhi kaharaman nèka bânnya' haram nèka, bâdâ kaharaman marghâ bi' syahwat. Mon syahwat napa-napa polè ka orèng, makè la kabhungan ajhem mon syahwat haram, Ka'. Nèka kèng cè' sarana panyakèt, ta'. Dhâddhi kaharaman nèka bânnè karo pas lakè' binè' apolong, bânnya' kaharaman nèka. Video call-an nyangghu ta' haram. Marè-marè la ngoca' enjâ'. Oke. Enjâ' ta' haram. Jhâ' rèngan jhâu rèya. Jhâ' rèngan ta' lebur engko'. Torè, mon lakar video call-an nèka ta' lebur, anapa rèng lakè' mè' a-video call-an bân rèng binè' mè' ta' lakè' nyarè padâ lakè', binè' padâ binè'. Enjâ' ko' kèng mènta pendapat. Iyâ mè' mènta pendapat ka rèng lakè' mè' ta' nelpon padâ binè'. Eng dâ' iyâ. Maka tèngghu neng kètab, syahwat nèka ternyata untuk rèng binè' mailul qalbi. Atè bâdâ perasaan senneng nèka syahwat, pon. Mon lakè', intisyar. Napa intisyar? Tanya'aghi ka kèyaè, dâ'. Ta' tao sè ngobâlâ'â ghulâ. Odi'. Apana sè odi', tè? Odi' èko. Mangkana mon matè nelponna dâ' iyâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah mangkèn molaè ta' terjaga ka'dinto, hadirin. Mon zaman kono, ya Allah, ghulâ serrèng ngabâlâ. Lambâ' nèka ngatèla' bettès haram nèka sataon sakalèyan. Ngatèla' bettès haram lambâ', sataon sakalèyan. La abhâkalan bâ-lakè' bân bâbinè', kan èpabhâkalan lambâ' nèka kan bânnè ollèna dhibi' mon lambâ'. Mangkana barokah lambâ' nèka anapa? Karna lakè binè nèka lambâ' ta' neng-oneng, bânnè melalui maksiat ghâllu lambâ' nèka. Kèng èpabhâkalan bi' rèng towa, lambâ' nèka napa ca'na rèng towa, padâ ca'na rèng towa cocok, ana' cocok. Mangkana lambâ' nèka bâdâ zamanna ajâm. Mon ajâm nèka kan pètè' noro' korbi. Mon mangkèn, korbi noro' budhu. Kan zamanna ètèk mangkèn nèka. Ambu ca'na pola mangkèn ca'na rèng towana cocok, mon ana' ta' cocok, jhâ' paksa, Ka'. Buru ngèngghi. Èngghi napa èngghi? Ta' bisa. Paghânthengngè kèng mon ta' cocok, ta' kèra endâ' mangkèn nèka. Na'-kana' paraban mangkèn ta' padâ bân paraban lambâ'. Mon bânnè ollèna dhibi' makè la ghântheng ta' endâ'. Mon atè la ta' kenceng, ta' bisa. Mon atè la ta' senneng, ta' bisa. Mayu mon lanjut, ya, Bu. Lèlambâ' nèka marè abhâkalan dâri rèng towa. Akhèrra mon tellasan ro èsoro manamoy balakè' ghi' ngodâna manamoy kon babinè'. Babinè' èpanatèng bhiddhâng dâri dâlem kalowar. Lèlambâ' labâng, labâng kona nèka bâdâ bâto è bâbâ, ro bâdâ kaju mallang dâ'. Bâto nyamana ca'na rèng kona. Lah nèka babinè' kalowar nèka kan mon asampèran kan lambâ'. Dhâddhi mon pas ta' nyèngkap, ta' bhâreng. Akhèrra èsèngkap sampèr jhuwa. Èjhelling bi' balakè'. Ngatèla' bettès haram jâ sataon sakalèyan lambâ'. Mon mangkèn tongkèng haram, bân arè è pasar bâdâ. Jhâ' ghellâ' kalompo' ong kakè, Bu. Enjâ' arapa makè ta' ngangghuy kalambhi sè dhâng-naradhâng rowa saèkowanna. Ya Allah. Tor kadhâng ta' naradhâng kèng kettat, bâdâ mangkèn calana sè ca'-lèca' rowa, Bu. Anènga calana'an ma' salebbhâr sè paddhâng di lowar, dâ' remma. Sè ghulâ Bhângkalan toman. Jhâ' ghellâ'. Arè kalompo' sampèyan, dè, mon tang kalompo' è dimma bâdâ sè ngajhi. Mon tang kalompo' rè apana polè sapora, apana polè pas sampè' ngattas, mèghi bettès lo' toman èpatao, ta' iyâ, Ka'? Kalompo' dâ' iyâ, dè, mon tang kalompo' rè. Bettès rè lo' toman èpatao, Bu. Pajhât todusân mon rèya. Jhâ' bettessa padâ bân tandhi' kèr-kèr jâ. Mon èpatao sapa sè ngabâs? Sè mon dhing sampèyan jhâ' lebur ongghu, ghulâ ghi' atolè. Ghulâ Bhângkalan toman sapèdaan, hadirin. Pas èsalèbit sapèda Vixion. Yâ, jiyâ, pas rèng binè' pas kalambhiyân kettat. Ya Allah. Pas katon bengkong, ta' salebbhâr nyelbât ka attas dâ' iyâ. Ghulâ asapèdaan è budina dâ' emma'. Engko' rè ca'na ghulâ. Mella' paddhâng salebbhâr jiyâ. Meddhum mèkènèng tabra' sapèda jiyâ. Èkèr-pèkkèr ca'na ghulâ pola jhâ' nyalèp ka adâ' ghulâ pèkkèr polè, èman karè bâdâ. Jhâ' ghellâ'. Lebur kè. Ghellâ'. Jhâ' ghellâ' kakè sè èkoca', lho. Ya Allah. Heran la, kadhâng ghulâ kalambhina rèng binè' pas cem-macem ongghu sè. Iyâ, mon neng lakè' bhâreng makè la koca' ta' la nga' nèka, kan? Lambâ' ta' abâ-obâ ta' ghi, kan? Cè' mon dhing rèng binè' jhâ' kodhung bâdâ sè kèr-kèr è bâbâ, kèr-kèr è attas. Bâdâ sè dinna' metto kembhâng, bhungkana accem, bhungkana kurmes, bhungkana gheddhâng, dhi' èrèm sabhârâng jhâ' èangghuy. Arapa makè ta' cè' dâ' iyâ sè kowan? Model. Bârna sè bârna. Jhâ' pasa'an bâdâ sè ta' abhâjâng ka masjid ghârâ-ghârâ rukuna padâ bhândhing tatangghâna mara. Jhâ' tellasan korang samènggu. Sè èbahas mon ta' jhâjhân kalambhi. Amolè korang samènggu, kalambhina la lo' ètampè, Ka'. Èsabâ' è amper, bân bâdâ kancana lèbât èkabâlâ. Arèya lè' tang kalambhi engko' sè messen kan lèbât online, dâ' adâ' bârna cocok, kan bâdâ apa ta' cocok, cuman jhâ' rèng ta' endâ' èpabâli ta' bisa kok karè majâlaran, bi' ko' akhèrra èkala' sakalè, cuman bâdâ jhâ' ta' pajhâ' bi' ko' èkabâlâ ka kalambhi èpabâlâ ka attas, sampè' è dâlem. Karna mon pas sampè' èkatèla' kan kolèng kan ta' padâ, lan-bâlân ta' padâ cocok, bi' ko' arèya kan bâdâ sè dâlem, arèya sè bâdâ, bi' ko' ngaghellâ'. Sè aghellâ' kalompo' sampèyan, nyè. Yâ enjâ' paghântheng kalambhi sè pentèng notobi aurat lo' pa-apa, Bu. Paghântheng sè pentèng notobi aurat. Jhâ' terro kadhâng kalambhi mangkèn, Ka', ya Allah. Lambâ' kan biyasa tèngghi. Daster lambâ', mangkèn daster nèka. Kan lambâ' daster kan lè'èr, mangkèn daster jhân ka bâbâ, Ka', ètalè'è ka attas duwâ' dâ' iyâ. Nyaman najjhâ'. Sapana sè nyaman najjhâ', jâ, Bu? Jhâ' ngoca' nyaman najjhâ', sampèyan sè ngangghuy iyâ mon tempona ka pasar rowa. Jhâ' mon terro ngabân lakèna ngangghuy calana levis rowa. Ghi' bâdâ rantaiya dâ' iyâ. Lakèna sè mokka' sampè' sobbhu ta' marè. Nyaman najjhâ', nyaman najjhâ'. Iyâ, mon tèdungnga bân sè lakè' angghuy sè dhâng-naradhâng. Lambâ' daster ghântheng, Ka', ka bâbâ sè nèka lengngen, mangkèn dâ' lengngenna, bahkan dinna' atalè karo duwâ'. Panabit talè sè duwâ' karè sèttong dâ' iyâ tho. Mangkèn sè palèng anyar adâ' talèna, tè. Dâ' iyâ bâriyâ ghulâ sè kèr-pèkkèran tèghâ bingong, enjâ' mè' cekka' èpakaè ka apa kalem. Ca' aghellâ'. Marè jhâ' ro'-noro' kakè engko' atanya ka iyâ rè. Kan lakèna sè mellèyaghi, ta' èpakaè. Aduh, dari salamet tuh, boy, oh. Sapa mon nyekata' kennèng èdâ', Ju? Nah? Sè nga' noro' kemmè. Cè' noro' kemmè, buk noro' engko' bhâi mayu ka Bhângkalan. Korang 10 mennit. Iku ta' sajjhâm makè dimma acara, Bu? Wah, bârâmpa jhâm? 2 jhâm. Mon 2 jhâm ngonjhâng diesel rowa, lè. Jhâ' ngonjhâng penceramah. Jhâ' patè'è, por ghi' solar bâdâ, ta' kèra matè sampè' sobbhu. Aduh, ya Allah. Nabi, mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "Sinfani min ahlin nar lam arahuma." Kanjeng Nabi nèka ketika Isra Mi'raj, nèngalè duwâ' essèna naraka dhâri rèng binè' nèka. Ca'èpon Kanjeng Nabi, "Lam arahuma." È zamanna Kanjeng Nabi ta' toman bâdâ nèka. Ghetton Kanjeng Nabi, bâdâ duwâ' ahli naraka. È zamanna Kanjeng Nabi nèka tadâ'. Napa? "Nisa'un kasiyatun 'ariyat," orèng binè' akalambhiyân. Akalambhiyân kèng padâ bân sè abhângkal. Iyâ juwa, kalambhi kèng kettat. Adâ', Ka', enga' lemper sekken ghâllu talèna rowa. Engko' bilana ka' ghellâ', yâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Kèng mon sè lèngghi-lèngghiyân bân ulama, hadirin. Mon sè lèng-apolong bân ulama, insyaallah salamet. Buktèna, mangkèn polana bâdâ kèyaè. Dimma kalambhina bâdâ sè abukka'. Bhâkal èngghi. Ghânèka bhâkal èpangghi. Ta' osa bahas marèna. Bahwa lèngghi bân ulama. Mujalasatul ulama. Nèka adhâddhiyâghi salamet. Buktèna. Ta' kèng polana madrasah mangkèn. Ta' kèng polana bâdâ kèyaè mangkèn. Ta' bângal sampèyan sakalambhina sè nè-bânnè. Bhender. Coba bânnè madrasah, coba bânnè acara imtihanan, ya. Ambu lebur kalambhina ghi. Allah, kèng mandhâr sapora bi' Allah, amin. Bân mandhâr èobâ bi' Ghustè Allah, amin. Pon, nèka sè nomer duwâ'. Sè nomer sèttong napa ghellâ'? Alhamdulillah, èlang la. Jhâ' ghi' ta' toron la èkaloppaè kabbhi. Dhâddhi dhâggi' ollè apa entar ka pangajiân sampèyan? Kènga'è. Dhâddhi pèlè malu sampèyan bânnè pakaro apa kana' tao lebur. Bânnè padâ iyâ bâdâ ollèna. Tako' bi' sampèyan dhâggi' bi' sè lakè' èpatanya'aghi, "Apa, Lè'?" "Ghundhung tello', Ka'." Apa, Pa'? Jhâ' kan tello' sè èkabâlâ rèya. Imam Ghazali adhâbu, "Mon terro salametta, mon terro bhâjrâ'â, mon terro bhunga'a dhâri dhunnya kantos akhèrat, tello' nèka kodhu kalako, tello' nèka kodhu jâgâ." Sè partama, iyâ, iyâ. Napa? Kodhu ngoca' sè halal, bâdâ sè ngoca' sè haram. Dâ' remma maksodda? Qudul halal, sè èdhâ'âr kodhu murni jhâ' por-campor, syubhat saos, mon bisa jhâ' dhâ'âr, hadirin. Ta' èpangghi sè andi', jhâ' dhâ'âr. Syubhat nèka ta' èhokomè haram, karna ghi' ta' tahakkuk, ta' jelas. Kèng lebbi tè-ngatè syubhat nèka, jhâ' kalako. Napa-napa polè sampè' haram. Sè nomer duwâ', mujalasatul ulama. Aghi-lèngghi bân para kèyaè, aghi-lèngghi bân para ghuru nèka, lho. Otabâ acabis ka kèyaè, acabis ka ulama, acabis ka ghuru. Bâdâ ponapa nèka mènta pamangghi dâ' kèyaè. Bâdâ ponapa mènta pendapat ka kèyaè. Sanèka aslina. Karna ad-din an-nasihah, ca'èpon Kanjeng Nabi. Aghâma nèka nasèhat. Bâdâ ponapa? Cabis ka ulama, atanya ka ulama. Sanèka, lho. Ngandung, bhâkta cabis ka ulama. Dhâggi' èbâlâi carana sareng ulama. Kadhi napa carana ma'lè pottra sè è dâlem kandungan ma'lè saè. Lahir, cabissaghi ka ulama. Nyama, mènta'aghi ka kèyaè, jhâ' nyamaè dhibi'. Jhâ' nèndhâ rèng Bhângkalan. Bhângkalan sabâgiyân, lho. Nyamaè dhibi', Ka'. Èro nyamaè kadhukunna. Nyamaè parobâ, lakè'. Embi' arè apa? Sennèn. Oh, Sanidin. Salasa, Saladin. Rebbhu, Buradin. Kemmès, Isnadin. Jum'at, Jumadin. Bhângkalan, Sumenep kan sè lambâ' sè adâ'ân. Binè', Sanènti. Mon Salasa, Saladi. Rebbhu, Buradi. Itu kok bâdâ, bâdâ. Jhâ' aghâjâ'. Aghâjâ' nèko ghu PAP-na bi' sampèyan aghâjâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Cabis ka kèyaè, bâdâ ponapa nèka? Mènta petunjuk ka kèyaè nèka, lho. Dhâggi' kèyaè mon ta' bisa aberri' pendapat dhibi', istikharah kèyaè nèka, istikharah. Ma khaba man istasyara wa ma nadama man istakhara. Ta' kèra toman kasta orèng sè bâdâ ponapa amosawarah, ta' kèra bâdâ kasta orèng nèka mon ngangghuy istikharah. Bâdâ ponapa ta' mampu aberri' kaputusan dhibi', bhâjâng istikharah sampèyan. Tapè istikharah nèka bânnè kodhu mèmpè, hadirin. Mangkana tèngghu neng kitab Abi Jamrah, bagaimana cara istikharah. Bâdâ neng Abi Jamrah, du'ana bâdâ, carana bâdâ. Ghi tor kadhâng bâdâ bi' Allah ètonju'aghi kalabân mèmpè. Mon mèmpèna pas ngatèla ondhem ghântheng, nèka ngatèla ondhem ca'èpon ta' patè bhâghus. Mon pas langngè' biru tadâ' ondhemma berarti saè. Aèng lekko ta' patè saè. Mon aèng ennèng saè. Tapè sabâgiyân ulama adhâbu lo' kodhu mèmpè istikharah nèka. Manteppa atè. Atè pas mantep nèka meskipun ta' amèmpè nèka terrossaghi. Mangkèn. Demi keamanan mon mancèng. Pon. Abinèya mènta pamangghi ka kèyaè, la. Istikharah. Tapè cè' mangkèn nèka ta' osa istikharah, na', kan. Mon raddhin, ta' osa istikharah, cocok. Sè mon ta' patè raddhin istikharah, ta' lumambâr maghi tello kalè, kan. Sampang nèka. Èbèrri' bi' kèyaèna parabân. Ta' patè raddhin. Ètanya'aghi, "Dâ' remma rè, Cong?" "Kèng ghi' istikharah kèyaè." Istikharah mon ta' patè beccè' istikharah. Bi' kèyaèna èghâlâi. "Ngabintèng binè' jiyâ, Cong, jhâ' jhelling mowana tho' raddhinna pacang atèna, Cong. Raddhin jiyâ ta' karo kèng sakejjhâ' karo kamatè tho'. Mon tèngkana ta' bhâghus, Cong, ta' kèra senneng odi'. Dhâddhi, la makè ta' raddhin mowana, sè pentèng beccè' atèna kabin. Mon karo mowa ta' karo kèng onto' tatangghâ kakè. Makè raddhin mon masakè', dhina makè ta' raddhin, sè pentèng macellep. Dhâddhi sè pentèng bhâghus atèna, raddhin atèna, mon karo mowa jiyâ nomer bânnya'." Mator kèyaè, "Apa, Cong?" "Mon karo jhubâ' akhlak, mon karo jhubâ' atèna, pola ro'-toro' oca', kennèng bâlâi bisa èobâ, Kèyaè. Mon jhubâ' mowana èobâ'â bân apa, Kèyaè?" Ko' teppa' ka santrè peppa'an ta' kaè ongghu. Ko' teppa' ka ghulâ, kèyaè nang tapok bi' ghulâ ta' mantan. Kèyaèna ghi' èbâlâi dâ' iyâ. Sanèka mangkèn ghi' jhâ' la zamanna, ghi' la zamanna. Mangkana, mon ghi' andi' ghi-lèngghiyân long-polong bân rèng bhâghus, insyaallah noro' bhâghus, hadirin. Ta' osa mangkèn, mangkèn ka akhèrat salamet, kor noro' kèyaè nèka. Mangkana, man janas, jalas. Man jalas, janas. Kor la apolong toju', insyaallah èjennissaghi, èpapolong, hadirin. Èpapolong, èpapolong. Pao cèlo' sèttong èjhuwâl ta' paju, Ka'. Kèng makè sè cèlo' 10, mon èpapolong bân sè massa' sassak, noro' ka sowarghâ jiyâ sè cèlo' jiyâ. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi napa cang long-polongnga orèng nèka, napa cang long-polongnga nèka, hadirin, Bu. Ta' kèng polana bânnya'an sè konèng, sè celleng ta' peddhâng, Bu. Kan èngghi. Bâdâ orèng sè celleng kalèma, kèng sè konèng 50. Kan ta' peddhâng sè celleng. Peddhângan konèng kabbhi. Padahal bânnya' jiyâ sè celleng. Mon è kanto nèka kan peddhâng, nèka tè-potè, ghulâ celleng bi'-dhibi'ân, Ka'. Kan, Dik? Hah? Jiyâ kalambhina potè, ko. Berarti orèngnga celleng, dâ' iyâ, Bu. Ajiyâ, hitam manis mon manis èlang kan karè potton nengko' rèya. Jhâ' co-koco, Bu, sè celleng rèya sè anga'. Ana mon sampè' potton ngangko' rèya bânnè karo anga', bulâ, Bu, kèya. Pola terro massa' mayu. Pangokos iki, Pak. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, terakhir, Pak Mulya. Mayu akad ghâllu, Lè'. Empat obu ke biko kan. Lagi minta semalem ta' toron kok, Pak. Di dinna', Buk. Engko' ta' toron di dimma. Pon, sè nomer tello', shalawatul khams ma'al imam, ay bil jamaah. Bhâjâng lèma bâkto èkalako kalabân berjamaah. Nèka mangkèn sè bânnya' èlmo. Tello' nèka mangkèn nèka kèr-pèkkèr ghi' ghulâ lakar rawan tello' nèka. Imam Ghazali maènga' tello', tello' nèka kan mangkèn sè rawan. Halal haram mangkèn ta' patè penting, pon. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Malah ghulâ lambâ' mon oma sè ngoca', "Banyak orang berkata dalam mencari nafkah, cari yang haram saja sudah susah, apalagi yang halal. Jangan ditebang. Jangan ditebang, itu pohon pisang orang. Jangan. Sè nomer duwâ', ghi-lèngghi bân ulama, èlang mangkèn, hadirin. Èngghi napa èngghi? Èlang, pon. Lambâ' orèng kèyaè, ulama. Marèna nèka èlang. Tapè mangkèn bâk molaè saè polè Madhurâ. Sopan kono lambâ' bur-lebur rèng Madhurâ nèka syi'iran, bur-lebur rèng Madhurâ nèka lambâ' hadra'an, ghi. Kan sanèka lambâ'. Lambâ' nèka Sènga' kacong jhâ' tokaran, sabâlâ'ân satarètan. Apa sè bâdâ kambhuli jhâ' bâdâ sè ngadibi'i. Nèka lambâ', èngghi, Ka'? Mara sèngko' ghâbây tandhâ, andi' dhunnya ta' èghibâ. Nèka sopan lambâ', marèna pas hadrah. Marè hadrah pas orkes sampè' ka Bhângkalan, orkes kabbhi. Dhâri orkes, mangkèn pas molaè bâdâ habsiyân, molaè hadrah. Alhamdulillah, mangkèn la molaè hadrah kabbhi, habsiyân kabbhi. Orkes molaè rang-rang pon la bhâghus polè mangkèn la. Anyo'on ka Allah, mandhâr ta' èbâ-obâ bi' Allah. Amin, Allahumma. La molaè sholawat polè, la molaè saè polè, molaè bhâghus polè. Kèng mon tempona sholawat langkong saè jhâ' somecce mercon. Kanjeng Nabi tako' abâli. Èngghi ta' napa, bânnè ta' ollè nyomet mercon, kèng jhâ' pateppa' tempona mahallul qiyam, mas, nèka lho, somet kaadâ' otabâ somet marèna. Apa-napa? Karna kaulâ bân ajunan manjheng nèka ngormat rabuna Ghustè Kanjeng Nabi, hadirin. Masa' Kanjeng Nabi rabu somecce mercon? Ta' ngejjhit Kanjeng Nabi. Bu ta' osa Kanjeng Nabi, kèyaè rabu pas èmerconè, kan duka, Ka', èngghi napa èngghi? Masalah marè dhâggi' èyatorè somet polè, parajâ. Palèkèng lebur, jhâ' makè ghulâ lebur ka mercon. Kèng jhâ' pateppa' mahallul qiyam, sabellumma sakalè, marèna sakalè, jhâ' terganggu dâ' ka khusyuk orèng maca sholawat, wah. Ya Nabi, dor, salam, dor. Soal marè mahallul qiyam dhâggi' jhung jhâ' rajâ'ân merconna, Ka'. Pala lebur ka monyèna jhâ' mellè sè nè'-kènè', mellè sè bâdâ bân pokang ro. Marè somet jhâ' buwâng, kèdingngaghi pahoso dâjâ. Ma'lè bânnya' tamoy iyâ pèttong arè, ghu. Sè penting jhâ' pateppa' tempona mahallul qiyam. Nèka lho. Nèka kala èkabâlâ dhâggi' neng molotan biyasana neng bulân Molot nè. Bân langkong saè dhâggi' untuk acara Isra Mi'raj bulân Molot, untuk para masyayikh sediakan tempat khusus. Dhâddhi ma'lè ta' aroko'an è masjid. Karena sebagian ulama bâdâ sè adhâbuwâghi aroko' è masjid ka'dinto termasuk ihanatan lil masjid, hokomma haram. Adhâ'âr è masjid, kèngèng. Sè penting ta' ngotorè. Tèdung è masjid, èyatorè, sè penting jhâ' ajhâilân. Èngghi, mon ajhâilân, jhâil nèka kan bâdâ duwâ' ca'èpon fikih. Manabi sè dâri cèthak, soccè. Mon sè dâri tabu', najis. Bhidhâna, bâuna. Èngghi, dhâddhi mon tèdung è masjid nèka mon ajhâilân, mon pas sampè' dhâggi' najis, haram, karna ngotorè masjid. Adhâ'âr è masjid, ta' ponapa, sè penting ta' ngotorè masjid. Kèng mon aroko', ulama nèka adhâbu ihanah, nèka arèmèyaghi, arendhâ'aghi masjid, maka hokomma haram. Dhâddhi langkong saè dhâggi' mon molotan bulân Rejjeb untuk para masyayikh sediakan tempat sekiranya bebas untuk merokok. Masjid, èyatorè tempatin tapè bherri' bâcaan, ta' langkong jhâ' aroko' è masjid. Oke, oke. Yâ, kodhu padâ pajhât hokom. Èngghi, Isra Mi'raj, nèka lho. Isra Mi'raj, terros molodhân. Nèka. Karna mangkèn, anu, molaè pas masjid. Èngghi, orèng sabâgiyân bâdâ sè ta' onèng. Yâ bâdâ sè onèng, coma jhâ' kèyaè aroko', yâ aroko' sakalè. Aroko' noro' pendapat orèng sè ngollèyaghi, sè nèka dhâbu sè adhâbuwâghi ta' haram. Karna sabâgiyân ulama bâdâ dhâbu sanèka, "Abbâ, ma' bisa aroko' haram, jhâ' akento' karo makro." Dhâddhi, karna kento' è masjid kan hokomma makro, Ka'. Ghi. Mon ta' amonyè. Mon amonyè makro tok, ko. Jhâ' binèna sapa, rè, tè? Nyambi cetthok ghellâ' rèya. Oh, dhâddhi akento' mon ta' amonyè, mon amonyè makro tok bânnè. Oke. Allahumma sholli ala Muhammad. Insyaallah kor la apolong along-polong bân ulama. Insyaallah kor la along-polong bân sè bhâghus noro' beccè' kaulâ bân ajunan. Amin. Amin, Allahumma. Pon, nomor tello'. Shalawatul khams ma'al imam. Abhâjâng lèma bâkto nèka ma'al imam. Ai bil jamaah. Berjamaah. Usahakan berjamaah, hadirin. Usahakan berjamaah. Masih belum bisa sholat ke masjid berjamaah, è compo' berjamaah mon kita bisa ke masjid. Bisa ke masjid, bâri' ke masjid. Karena bâdâ hadis, "La sholata li jaril masjid illa fil masjid." Tadâ' bhâjâng nèka èkaandi' tatangghâna masjid kecuali abhâjâng ka masjid. Bânnè ta' essa, tapè ta' samporna ca'èpon ulama ahli hadis. Umpama ghi' lo' bisa ka masjid, è compo' usahakan berjamaah. Apa-napa? Berjamaah nèka bânnya' faidana, Pak. Sè partama, orèng mon berjamaah nèka lo' ètegghu tong-sèttong, tapè langsung ètegghu rombongan. Nèka hebatta berjamaah. Padâ bân mangkèn, mangkèn kan berjamaah ma' kita abhâjâng nèka. Maka mangkèn nèka sèttong bâ kèyaè maso' sowarghâ. Sowarghâ kabbhi kèbun tèmor. Amin, Allahumma. Makana humul qaum la yasyqa bihim jalisuhum. Tidak dinilai satu-satu, mon sekelompok nèka bâdâ maso' sowarghâ, sowarghâ kabbhi. Sanèka bhâjâng berjamaah nèka sèttong bâdâ sè ètarèma, samasjid ètarèma kabbhi. Sèttong bâdâ sè khoso', samasjid khoso' kabbhi. Nèka hebat. Padahal mon kadhibi' ghulâ bân sampèyan dimma nemmo khoso', Pak? Jhâ' malarat khoso' nèka. Napa-napa polè pas abhâjâng è romana sampèyan. È langghâr jhubun bârâ', jhâ' rèng-sabârâng sè èpasang. Ayat Kursi, ghâmbhâr Wali Songo, pas è bun bâbâ ghâng ejjhâm, ejjhâm matè. Adâ' bâtèna Allah, ini matè ejjhâm kan, Bu? Apana polè kadhibi' khoso', jhâ' rèng è roma abhâjâng bân lakèna ampo ta' khoso'. Lakèna sè ngimami, coma makè lakèna sè ngimami sala ta' akoca'an kaosan bâriyâ. Kaos sè budi ghi' bâdâ bâca'anna kecap manis cap bango terbuat dari bahan-bahan pilihan. Èbâca bi' binèna èpamarè, tèghâ loppa sè maca Fatihah, deh. Aberjamaah bhâi budhu mangkèn nèka. Makana dâlem kitab fikih kan èghâbâlâ, neng I'anah èghâbâlâ. Makro abhâjâng, al-mukhattat bihi, al-mukhattat anhu, al-mukhattat alaih. Makro abhâjâng nèka mon è attassa ghâmbhâr, è budina ghâmbhâr. Dhâddhi mon andi' kalambhi ka'dinto, mon bâdâ ghâmbhârrâ, jhâ' angghuy berjamaah, sè è budi ro ma' lè ta' bingong. Bân polè kalambhi nèka sè langkong saè ngangghuy sè los-polos, mon abhâjâng sanèka lho. Paham, Bu? Jhâ' kor kapan kaèn ghântheng pas sèkot. Som-som pemilu makè la dhing kampanye ro pas èsèkot sampèyan. Mè' binè' ngangghuy kaos, è adâ' pas bâdâ bâca'anna, "Coblos di bawah ini," èko. Sèrèng kalambhina spanduk sè èsèkot, tuh. Bâdâ sè dhing Telkomsel. Bâca'anna, "Menyediakan isi ulang." Sè maca ro bingong, Bu. Sè mangkèn, bah, bâdâ kodhung-kodhung koran. Onèng kodhung koran ini. Kodhung ta' pas bâdâ tolèsan Arab cè' bânnya'na ro. Èpabingong sè maca è budina, jhâ' sala adâ' jhâbârrâ. Bâca'anna bânnè anèng tolèsan Arab, anèng bânnè ca' Arab, pas èbâca adâ' remma, jhâ'. Dhâddhi, kaulâ bân ajunan, mon la aberjamaah, insyaallah, masa' pas tadâ'â sè beccè' sakalè, Ka'. Samasjid, insyaallah, bâdâ sè ètarèma sèttong. Sèttong ètarèma, ètarèma kabbhi. Allahumma. Bân polè berjamaah nèka serrèng ghulâ ngabâlâ setiap acara Isra wal Mi'raj, bi' dhân ghulâ sèdhing èkoca'. Berjamaah nèka hebat, sèttong ètarèma, ètarèma kabbhi, sèttong essa, essa kabbhi. Berjamaah nèka polè mon sala bâdâ sè maènga'. Imam sala, makmum nèka maènga' dhâddhi sanèka lho. Makmum sala, ta' mungkin karna ro imam. Ghulâ bân ajunan abhâjâng ampo kalèro kan polana kadhibi' kan. Èkaloppaè ollè tello', ollè empa' kan sanèka. Mon la berjamaah ta' osa mèkkèr raka'at, la noro' imam la, imam sujud, sujud, imam ruku', ruku', imam jâgâ, jâgâ. Imam kalèro, di-budi dhâggi'. Abhâjâng Isya ollè pa' raka'at pas ghi' manjheng polè kan èteggor jâ. Subhanallah. Pagghun manjheng. Subhanallah. Pagghun, lebbi, oi. Batal. Jhâ' subhanallah ta' atoro'. Dina mon imam la ollè empa' ghi' manjheng sampèyan mofaroqoh. Paham? Assalamualaikum ka adâ'. Jhâ' toro' mon ta' patot maghi imam. Nèka mon lakè', mon imam lakè' sè makmum coma binè', jhâ' subhanallah. Tapè maghi subhanallah lakè' nèka nyang fikih bâdâ qayyidda. Mon niyat maènga' tok batal kèya, kodhu niyat dzikir, otabâ mutlak adâ' niyatta. Karna mon niyat maènga' tok berarti akandhâ'â nèka, kèng ngangghuy subhanallah. Dhâddhi kodhu niyat maènga' bân dzikir, otabâ mutlak ta' èniyati ponapa kodhu sanèka. Mon lakè', subhanallah. Mon binè', jhâ' ngoca', sufikot, akopa'. Tapè makè akopa' bâdâ carana, Bu, bânnè, sala. Ku ta' andhu' andhârâ mon dâ' iyâ nè. Dâ' remma, tabung tanang kacèr geppa', tanangnga tengngana tanang kacèr geppa' bi' tabung tanang kanan. Nèka nè carana akopa', Bu, bânnè. Lebbi. Ini bâdâ Mak Lampir apa sè nèka, Bang Haji? Paham? Otabâ imam maca sorat sala, mon berjemaah bâdâ sè maènga' dâggi'. "Alhakumut takatsuru hatta zurtumul maqabir. Kalla, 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 kalla." Pas buru polana kalla, kan? Bânnè èsoro nyèmpang imam jâ mon èla kalla jâ berarti atèl-tèl èkaloppaè. Sè apal è budi nyambit, "Kalla saufa ta'lamun." Sanèka, terrossaghi. Yâ, sè imam kodhu paham. Mon la atèl-tèl tadâ' mabeccè', jhâ' la tèl-tèl bhâi obâ. "Kalla, kalla, kalla, qul huwallahu ahad." Nah, mon la qul huwallahu jâ ghâmpang bundong marèna. Apa sè ghellâ'? Jelas, èngghi? Yâ, sè makmum pola mabeccè', mabeccè' ongghuwân, bâdâ tor kadhâng imam sala, di budi jâ nè polotto'. Imam ma' aghâr, polana aghâr maca, "Inna a'tainakal," qadrina aghâr makè inna kaloppaè sakalè. "Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Inna." Inna, inna, ta' betta majâdhi nyambit. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ajâ bânnè mabeccè' masalbut nya. Cè' tabu', Bu. Ater ka jeddhing, Lè', arè tako'. Tako' nabu' jâ la dhiyâ marè. On, wis. Lo' nèka tello' ghi. Tello' nèka mandhâr dhâddhiyâ ilmu sè manfaat. Dhâddhi tello' nèka mon èjâgâ, insyaallah kaulâ bân sampèyan è dhunnya tennang, è dhunnya bhunga, è dhunnya salamet, è akhèrat bhâkal maso' sowarghâ. Sè partama, qutul halal, sè èdhâ'âr jâgâ, pokok kodhu halal. Sè nomer duwâ', ponapa? Sè nomer duwâ' ka'dinto mujalasatul ulama, ahli jhâlângkèn bân orèng sè andi' èlmo, orèng sè nèka dimangkèn ka'dinto. Sè nomer tello', salawatul khams ma'al imam, usahakan bhâjâng berjamaah. Mandhâr bisa ngalako, ghi. Pottrana ajunan sè bâdâ lembaga pendidikan kanto mandhâr dhâddhi na' poto sè saè. Tapè abâli ka dhâbu ghi' ghuru, mon la along-polong bân ulama, Tang sapa sè ta' saè? Sadhu'-budhu'na mon la lulusan madrasah nèka, insyaallah pendhâna. Salèng-malèngna insyaallah abhâjâng mon la lulusan madrasah nèka. Sadhu'-budhu'na insyaallah ghi' onèng ngajhi Qur'an, lè. Ghi' bâdâ sè nyafa'atina budiyân. Jhâ' kobâtèr. Mon la èsabâ' ka aèng, iyâ, makè ta' kopo, iyâ, pola cellep, lè, kènggi. Ghi? Pon. Saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Korang bân lebbina nyo'on sapora. Tako' bâdâ kalèro, bâdâ sala, pastè bânnya' salana. Man katsura kalamuhu, katsura saktuhu. Mon bânnya' kandhâ, pastè bânnya' sala. Nyo'on sapora. Tako' bâdâ hal-hal sè ta' parjhughâ, ta' pantes sè bisa èpadâpa'. Nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Lanjutanna nèka. Èlang, Bu. Yâ, mon èlang, Bu. Sè andi' tana. Oh, yâ, khusus nèka, ghi. Sampè' èttongnga mè' duwâ', ghi. Khusus kabbhi ka bâbâ nèka. Oh, sè odi' ta' khusus, ghi. Oh, tako' gumikil sè odi'. Ghi, kan. Sè wokopaghi tana nèka asmana Bapak Sanidin bin Abdul Qasim. Ghi. Aniyatun binti Sanidin, Zainal Abidin bin Sanidin. Nèka sè dâpa' omor, ghi. Sè odi' Lukmania binti Rudin. Enjâ' khusus rè tako' gumikil, man. Muhammad Supardi bin Zainal Abidin, Mulyono. Pon, nèka torè maca Fatihah, torè kèrèmmaghi dâ' ka sè andi' tana mangkèn, sè èwokafaghi ka madrasah nèka. Ghi? Mandhâr bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èangka'a dârâjhâddhâ sè ghânèka. Mon bahas salamet, la pastè salamet, jhâ' rèng antarana èyangghuy ngajhi bân arè aghili. Ghi, orèng sè èkoca' shadaqatin jariyah nèka tafsir hadis, bânnè shadaqah, tapè wokaf. Coba tèngghu neng kitab Riyadhus Shalihin. Dhâddhi, shadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin shalihin yad'u lah. Orèng matè ghânjhârân sè lo' ghâ' nèka shadaqatin jariyah, sè èkoca' shadaqah jariyah nèka Ai al-waqfu, ai al-waqfi, waqaf. Otabâ bânnè waqaf, kèng asadhekka ka waqaf, nga' tana èbâghi ka madrasah, otabâ sampèyan nyombang keramik ka madrasah sanèka. Dhâddhi mon terro salamedhâ, bâghi kabbhi tanana ka madrasah sanèka. Ajiyâ paèdâ ghellâ' ngènè. Mangkana Pak Sanidin nèka bin Abdul Qasim sampon waqafaghi tanana nèka torè khosos, maosaghi Fatihah sebagai tandhâ bahwa kaulâ bân sampèyan enga' ka sè aparèng tana. Dhâggi', karena kalabân jasana madrasana pas bâdâ tanana. Biridallah wa li syafaati Rasulillah. Al-Fatihatu ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa li azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa ahli silsilatihi wa ila jami'i man intasaba ilaihi indal qubur. Wa khususan ila jami'i arwahi abaina wa ummahatina wa ila jami'i arwahi man ijtama'na bisababihim. Wa khususan ila hadratir ruh almarhum Sanidin bin Abdul Qasim Al-Waqif. Wa ila hadratir ruha Aniyatun binti Sanidin. Wa ila hadratir ruh Zainal Abidin bin Sanidin wa usulihim wa furu'ihim wa ahli silsilatihim. Wa ila jami'i man intasaba ilaihim 'indal qubur ala anna Allaha an yu'liya darajatihim wa yu'idu alaina min barakatihim syai'un lillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Doa, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il mukhtalafat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tughfiruna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha a'la darajat, wa tuballighuna biha aqsal min al khairat, wa tuballighuna biha mamat. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Allahumma ij'alna wa auladana wa talamidana wa jama'atina min ahlil ilmi wal khairi. Wa la taj'alna wa iyyahum min ahlis syarri wad dhiyyi. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Min suratil Fatihah. Khususan ruhil marhumin al-mazkur asma'uhum. Allahumma ij'al hudan lana wa lahum minan nar, wa sitran lana wa lahum minan nar, wa fitakan lana wa lahum minan nar, wa hijaban lana wa lahum minan nar, wa itqan lana wa lahum minan nar, wa sira'an lana wa lahum minan nar. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma anzil fi qabrihim nuran wa rahmatan daimatan ila yaumil qiyamah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna bi sirri asraril Fatihah. A'udzu billahi. Akhiran, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.